Umugwi nserukiragihugu Intamba mu Rugamba muri kano kanya bari mu gihugu ca Malawi, i Lilongwe, aho bariko barategura inkino, aho bagiye gukina n'igihugu ca Kenya mu kurondera itike y'igikombe c'isi mu nkino zoba mu mwaka wa 2026. Nkuko mubona, turi kuri CTN, aho twashoboye guhura n'umukunzi w'Intamba mu Rugamba, tugire tumubaze byinshi ku mugwi nserukiragihugu Intamba mu Rugamba, ingena ubona. Abanza natwidondora ubwa mbere. Murakoze. Jewe nitwa Père Bafin Nehemi, nasanzwe nshigikira umugwi Intama mu Rugamba. Nivyo, umugwi nserukiragihugu muri kano kanya bari muri Malawi. Mbega wewe ku bwawe, uno musi urugero ubona umugwi nserukiragihugu Intamba uriko ruragushimisha? Urugero kabisa ruranshimishije cyane gose, kubera bagize ama entraînement ameze neza. Mu mwaka wa 2019 twarabonye umugwi nserukiragihugu witabira igikombe ca Afrika. Bamwe aba canke bari bakavuga gushigikira. Iyo bavuze ikintu co gushigikira umugwi nserukiragihugu, mwe ku bwanyu mubifata?